Salmo 17. Oración de David. Oye, oh Señor, una causa justa, atiende a mi clamor, presta oído a mi oración que no es de labios engañosos. Que de tu presencia venga mi vindicación, que tus ojos vean lo que es justo. Tú has probado mi corazón, me has visitado de noche, me has puesto a prueba y nada hallaste. He resuelto que mi boca no peque en cuanto a las obras de los hombres. Por la palabra de tus labios yo me he guardado de los caminos de los violentos. Mis pasos se han mantenido firmes en tus sendas, no han resbalado mis pies. Yo te he invocado, Dios, porque tú me responderás. Inclina a mí tu oído, escucha mi palabra, muestra maravillosamente tu misericordia, oh Salvador de los que se refugian a tu diestra, huyendo de los que se levantan contra ellos. Guárdame como a la niña de tus ojos, escóndeme a la sombra de tus alas, de los impíos que me despojan, de mis enemigos mortales que me rodean. Han cerrado su insensible corazón, hablan arrogantemente con su boca. Ahora han cercado nuestros pasos, fijan sus ojos para echarnos por tierra. Como león que ansía despedazar, como leoncillo que acechan los escondites. Levántate, Eterno, sal a su encuentro, derríbalo, con tu espada libra mi alma del impío. Líbrame de los hombres con tu mano, oh Señor, de los hombres del mundo, cuya herencia está en esta vida y cuyo vientre llenas de tu tesoro. Se llenan de hijos y dejan lo que les abunda a sus pequeños. En cuanto a mí, en justicia contemplaré tu rostro. Al despertar, me saciaré cuando contemple tu semblante.